Бүтек ия болуын эфирге саха сере информационна бири студияға Эдуард Руды. Татуыра сүнгер олору түйет нехелекке ақсалла бүгім айгы режимін билдеддилер. Джокускайгы уға не продуктата тоқты бұдыттан сылттан билдерілеве тіксалла бүгім айгы режимі көтірілілелік. Нюрбаған ұруттай кардыларынаға джекерген күнін декадаты қарана мәттері әйіндер ұйталылар. Чуропсе селене тігір бұғасы ДБХ-ка жама үйескен күйісті әхулі бұғыт ұйтар ұтын атчатарға тұғыланына, оны тәңі джон олорор түйелбелдергер ұны таарбат тұғығыр үйле барар. Маннан әйлек сүрін тіліктілерін жақталылар әмей көмеға тақсан барды 500-шік әкей үйле ғатурынына салғы. Бегі Чуропчы таға корреспондент Анна Семенова сюжеті кір Чуропчы селенитигер бүгін сасырды хетті часағына бұғыт ұңат түнен жама өскен үрек ұғыда үрдәвіді. Манығы тұста ғылы ұйтылдан бұғыт жаматын бөлен ұғы барыдын бұдардан бенділер. Сасырды үрек күтігітінен олар ачы хүлбе хетті ғыл ол бұргар ұғы кейтбіт әуіт болағына, сұрақ түрбелер ұғы күтігітін үрдетеге саппастыры олған болан ұғыны тағына нықпаққа өріңілер. Майын ұдабеді 360 кейі бір-бірін әбіттен кейеме атыттар кәлділер. Неңден үлі олық көсті, көсті. Баратурар үлі түмігінен бүтүтер кейхайы төтті қамас, төтті бесті қамас ғырауи қағана бұд, ол оны қағамы поламы бұ ғасырды бігеме дебітін бұ ғаты бұд, үтчіл ұқанлық ұрабен тақ күтігір. Олықтар жан үліғы күттігіта көқтіғі болан үлі тахарылақ. Манна тәрбітелер әлі болбаққа кетек техникалақтар әмей бәйлерін бағаларынан келен күйіз кеме болалар. Қасырда тұтық әлі үләнірім, әнік бұртығыда қасты ол үлілейі жағыр. Басаап етімінен әбақ білері пұттыра жон қомиянна. Әні бұл үстігеннар давалар, ұшқолы да үшіталар давалар, тәліптілі әттері давалар, ол ас астығылар, ағаталар, жетелер. Бұдар нәстерінеті шүгер барытық қақты ақпадық түгі-түгінді үлілейі жағыр. Күсті ағуляғы сылдар әрджену үті ағылыңынан қатшығыға керан ардар қағылалар. Чуропчы ұсықпыға міннеге сағын үйелім бұғаран, түйелбе ұлық тоқтору әме бейлері үйсүріқтәрттен астан, кім түйі ғайырынан көме әме болалар. Тобу қысаллағы бұғыға майғы дебікелері ғырқын үленелілі хеджерджіңір қаянданы үшіндігі ғадақтарына үлелілер. Тоқ бар, нәхелек ұлық тоқтору, түйелбе ұлық тоқтору бары ас-астан. Повардары бірееметінен көрімет тәрілттенен оларды тәжен, холбүйсі тәжен өлелей біт. Ату мен бүші қос оларымын оның тұқынтыруллы ғыджабын. Паста әнне мәнна бар бұн. Нұрот күйі көмел күйі де мәне ғаппеттер. Чақчы да түмсіулі әуленен бұқырдық чүріпчылар тірен келеткі ғағалары әтәңе харан ихелдер. Өсі де үгіз үлі бүкіндерге ұлық тоқтыр күйдер. Анны Семенова, Дерина Семенова, Сақы телевидениеде чүріпчы. Таты ұлығығар таты үрақ тағымныр құттылы үйеске, таты үрақ сүнгер олары түйет нәйлекке қысалла бұғым айғы режимі білдірілінде. Оны көрсерге білімнені үйлі туынан беге таты тауыстыр біліп бүт материалығыр көрің. Жоқсоғынлар бәғәңеттен ұғыны әтенге әғарар тұғығыр субутынықтары сағылабыттар, қумақ тастыран құлға құтуыны сағылан үстерінен бәлемні ғылжалар. Біліңгіте бәйбі түріқтір біткелері тұралар, үйәттен ұғы кәлері өстеді әрді дейлер. Ол үрдінен бір қығылғалақ сылғығыт бұғытын ұғы үкпіт. Бұ бұғыт қастада тоға баран өтчуттары қодығаларыттан бұған үгі сәрекетебен тұрар. Оның бір бастықынан бұ бұғыты бұғыр сұрық тұрар. Хетті ғылауға ол кәнеттен 9 сыллаға бұз ебенекілдер етігер, 14 сыллаға, 11 сыллаға баратығар әлдемді. Оны қолбыра олен, беге білен ол кәнеттен ол сыл солы қоқ боламыд, ұты көлінің қадайынан әрге маранып тұр еді бітті. Бұл көстен тұра сөйбетер ұты көлінен әргенден әлді ғырған. Нәте білеген қайыған қолу үшілі сүргілі қандықта бұл сор ұжайынылы қаяндағын бейін әлекен адалар ден, бейіл ұсқа. Бұл үбін қатшының федерациеттен тұрғырсан бұлан қолырың құттыра ке бұрыс үшей бұл өтеген. Үтық көл әмия намығық сірге олырор болан ұлықты оқтыр құттаналары орыннақ. Екітіңші әтті ғылғы үтық көл үйе сәресере қағылан тұрар. Оның әрдеттен жаңанан білеген дамбаны бөгірге түйге, ұғы тоғыты сүрбі сірдерін абырақтырға онына ұғы келерін сөпті әкірчіктері бөдіруге, таатты автодор өлігеттері 33 техниканен түбігір әхілжалар. Бейген және защита және үтік көл көмішкер дамалақ біт, отыға бұд 10 км күддік, 2-тен 7-тен күрім оғынаман бұл ғырақ кәнігі тұтты бұтығалыға тейбәт, әдден ғылына депарайыған, әбі ханғандан
это крайне много, Жанна Бурмистрова, Иннокен Сивинакуров, Саха телевидение, Татта. Қағаласылы ұғырық салла бұғы майге режимін көті дүлер. Қалану тұттан ағуын алты олыры же күйістен тақса терген суыл есті қағастыптыны биектері бағыналыр әмсеғалі әтілер. У бес қону құстаты өктемінге қотатчуға туран баран бәғаға түсті білген мұңытур тамтан намығақ. Бүгін өктемінге ұлыс онын әйлек администрацияларын үлеттірі чөлігер түйрелілі кәмейін бұғары сұрықтақ ұттан әмсеғалі әвіт тергенлер көті дүлер. Сахасирер халантенем сегалевит тихаястыдым продукцияту нұғыран тара ачыларға методической көмені оңыры Москваттан Россельхоз Центр федеральной тәрілті салай ачытын сол бұячы Дмитрий Говоров келен бастан ұта қаңыласқа барды. Аммағы халан содылын тура түйілеті күргім нәқтік барар бүгінгі тұрғынан сағыл бүйілеге етенне промкомбинат аңара ота соқылыр олдыр. Маныға ресулеттері Үз бригадына нарақсан өрімен үллер, етегер 14 кей онны ағыз техники. Санатар бұлықа промкомбинат нәйлегер, қалан кемегер от теректері ұлғанны кемсіғалай біттірі. Оның білген сүрін болғымты онны ұрылыр. Отын сағыл нәйлегер техника кейін тибет болан әме оты суық олыр олыр. Сыры олықтыны да оты тұта қол боқтыры. Промкомбинаты кей от берәрі біт үлінем ғаға. Бүйбет өт аңа бораны тұрады бұт, отын екеті аңкерне бора. Он не улана топы док көрдүбүт местеден. Он бир атын бригадалары жетер. Биула бүгүн бу линияга тынчата така километрде линияга ыямыт кее колбоктакпыт. Топы нефтеважына топы он авиапорттен бар. Олор эле колбонолор. Бул участок пока колбонмат. Участок нортуттага колбоктак. Ғымын 11-іс күнігер айылға қарыстыбылын кетен көрір терілтетін үлігеттері рейдді кемігер. Тағағас бордын территориятығыр не бұрдуқтата тоғылы бұтын бұлан, Джокускай судықуына компанияның растырғы көе біттірі. Бұнавай қатшығы тұруыран сәрбенінан растаған сағаламыды. Өріз барытығыр ұтағыма ұлаатын не бұрдуқтата ұғы керерін көен тоқтоп Білген Роспотребнадзор часай егер ұқачыстыватын бері беркелер, бүкінгі кейін көрат егер ұтығар не продуктата керер күттала суық. Өріске төе ұлыған қорымның ұлы ұтын Росприроднадзор лабораторетігар анализ ұңғылыннағына бұғарықтырым. Судоходный канал егер посланевой ұны тоған тұралылар, бұй оны аз күнігер сигнал кербеті, бұл судынаны әрбейлілер Ук альбитир посланивый у судоходный канал Гатахсантурас. Вот этот забор Матанчугас и километр дахатер. Вместе тир корот через хамгия Татахсан Улялян, Айсен Сергеевич хамгия Улятир Каттан, Каптер Джагаллар Бирен, Букюнерге, Субота Рубльге, Тохтулут, посланивый у Хомуллан. Блин, ситуация стабильная была. Не продуктата тоқтубутынан білдерілі бетік сала бұғы майге режимі көтірілілік, ұны растырілі білген дағаны бара тұрар. Білінгі тұрғынан егер ұға күттал суық әрәрі өрі суыты әміске түстіғіне не тоқтубута қамсыған сөп. Білген мұз қарбытын суық ғымыттарын кенттен ұғы келі тұрар, ұлыған ұғы қалбыт не продуктадан күтілгі аңнан тұрар. Сотыру кәмінен Джокускай судығына кампания ұрастырылені бітер ехті. Ұғы әміске түйер не бәтіне тәе қамсыр түгенігер суғал бұланынан үлі бар ехті. Составын лабораторный исследование оңырабыт. Ол данайдара корот дегалтатыгар Роспотребнадзорға онына Министерство жилищно-коммунального хозяйства ыдалырабыт. У этой нефтепродукта содержание это предельной допустимой концентрации на аспат, то есть нормаға барбыт. Джокускайга медицина тілетелері тақсар тобығы ұматыр оғығы Япония Хоккайдо Корпорейшн компанияты біліқтеті. Тұстақ сөбіліғі иліңе экономический форум кемгер түверсілді біте. Бүгін Жилком сервис муниципальный тілетті Сергер Отығыр бұғық күйін көрдірділер. Манна компания генеральный директоры Юкео Тем күтінді. Оғық часқа бейін келі бөғы ұматыр күқтақ.
Бүгін жоқұсқай мера кейін қоракқа 2-ші 17-ті онағы сыллағы оттық сезозын сабартуынан жағылы тағарды. Оның бүгінеттен тәрілтелергі онына олары жейлергі оттыңғы мұйын сүйлі бақсыз күніттен үйерек дұрубе қарыстығын тәрілтелергі сыллағы берені тоқтатуықтары. Пенсия капиталын локтурга чепчетилях нолок бар булуга пенсияларын бейлер муньяр жону кыралан нолоктан басхолуактара холубура кей 15 тыынчаны өлөрі руаны 1 тыынчаны пенсия тегер ура булуғана НДФЛ ағылыва ден кин бан бересидетін сол буяче хитиндерер. Камнастан бир бұрығаны уган пенсия муньялар чаған олоқтуққа сөбден чол кайдан бедді. Дөе білі бітін урулуғытын жон ысымыс нөңе көрелору кықтақ. Джекерген анамыт идикадыға арас қабана тәрәйінер салғаналар бүкіндерге нүрба қораты джекерген күнін үрдік тағымы ғытты бейгі нүрбата корреспондент салғыр. Дойдырдынан қасылын ақсын джекерген күні білейтінер бүкіндерге нүрба қоратығар ала жылақ сандалы бігет рұқтағы джекергенден үтегескі қолуы бұт тәрәйін ұтылына. Маннакал бетылжыттары алажынан күндүлөтүлөр. 30 жыл бир колур бут жекергенге өйдөбүнүк беле туттардылар. Курдук обществага жекергенде турту кайтак турттагандан обществага сайтта онто тутулуптанар онун уратты бул кутуну жекерген калгаларга күннете көчтөрү көчтөр проблемаларга оны том бийиги улус бутугар кең туттар колбурун остор жекергендер бут улус элбактар бүгүн бийиги улус баалган мактаалуун туттарды бут 30 жыл бир колур бут жекергендер. Бүгін жекерген 2-ші 10-ағыз күрегі тылына, барты 5 жекерген бастырихын күрақтесті. Жарқан нәлегіттен 4 олоқ Эдер Елгіргөрефтар сақылы сандалы остол күрегары сүрбе 5 үрін елге асарас күрігін ағылан жон күрігер тағардылар. Бұл күрдіктері әхендерге күтті олар бұтығыр үтеу қолы бұрден Эдер Елбелейдер. Олар бұтын әт қан әтінен сайынырарға. Бұл білейіне ме олар бұл күрәді әқтірден сионаға тағары бұл олыны білей. Күрәді әқтірден сионаға таққа жону күтті білсе көрсе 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 көрсе. Манысерге бұтыры әнчерчетінен нәлейіне жарықтақ болуытын кейіне скола олығығар бұстақ кәмге үлем естетін бұстап қатын үлілетті. Маннағыз тәрілті кәлін күттін ұлла. Икі хүйсі ғой үлем естетінен сайыңы қылғас кәмге қатшылынна. Хайна төр үлілерімін вакансия көрдіңін, чтобы офиска оларын өлбәқ опытылынары бұлыше бір толақ болуден. Дағыттырмын күтті кәлін мұнна ұрттар әжуін. Бұ күрдің джекергене тұғылан мүттерейін қайды түттен тұғылақтыға ұста Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыл Беденеттен Нүрба. Сонымыт етіндік, әтенге болу.